Cela fait plus de 6 mois. Haraheze amezi arenga 6 urubanza rwa mbere rubaye. Inyuma y'ivyo rwagiye mw'iyungururizo kandi twabonye ko sentare y'iyungururizo yisiguye ko atabubasha ifise bwo kwakira urwo rubanza ngo ugire ico ivuze ku rubanza rwa mbere rwari rwaciriwe Sandra Muhoza. Ku bwa Reporters sans frontières, iyo ngingo ya sentare isubiramwo imanza ya Mukaza icifuta igihano cari caciriwe umenyesha makuru Sandra mu rubanza rwa mbere. Inafuta umutaha umufunze. Ikibabaje, Sandra Muhoza aracafungiwe mw'ibohero rikuru rya Mpimba, kandi rero biracari kumvo z'uwo mutaha utagifise agaciro mu mategeko nk'uko umushingwamanza wiwe yabivuze. Ku bijanye n'ivy'urubanza rwa Sandra, muri Reporters sans frontières ntiduhindura, ntituzigera duhagarika gushika arekuwe. Ku bwacu aho akwiye kuba si mw'ibohero. Sandra Muhoza akwiye kuba ari mu ruganda rw'amakuru yakorera hafi y'umuryango wiwe, umugabo wiwe n'abana biwe. Ku bwacu kandi Sandra Muhoza uretse ko atarakwiye gufungwa, nta kanya kandi na gato yategerezwa kuguma mw'ibohero, kandi ugufungwa kwiwe ushingiye ku manza n'umutahe vyafuswe na sentare y'iyungururizo. Abategetsi bategerezwa rero gushira mu ngiro ivyasabwe n'ubutungane ataguteba. Nico gituma ari ngirakamaro kurekura umenyesha makuru Sandra Muhoza kugira ntihagire ufata ko turi mu rubanza rutagira ubutungane. Que nous sommes en face d'un procès inique.